grabar, así que silencio. Sí, sí, por eso. No, no hay que nada. Bueno, se ve. Me doy cuenta que hay muchos hombres, eso, cosas no quiero que uno se vea. Sí, sí. Eso se llama un poquito como otros, ¿sabes? Porque Sí. se llama un poco no como mira. Y es como, es fuerte tener que ser hombre. Una vuelta en la moto, Esta voz de... Sí. Sí, sí, sí. Entonces, me concentro un poquito en tal vez se pongan violentos para hacer cosas. ¿Cómo foi el partido? Ayer con la Santa, 2-1. Bien. Sufrimos. Y hoy con Burela, 2-1 también. ¿Hoy jugaron? ¿Contra quién jugaron con la Santa? ¿Contra? Con Burela jugamos con Canteo. Equipo nuevo. Vame. 2-1 igual. Ya arrancamos perdiendo. ¿Y con el Real contra quién jugaron? Caries. Lo conozco y no me acuerdo cómo juega. Bueno, amigo, ¿cómo andás? Esta cancha tan linda igual. O sea, sacando los cosos, está bastante bueno. No tiene tanto pausa, o sea, como un poco más rápido. O sea, es cortito encima del pasto. Me quedo este y en el último voy a pagar todo. Dale, tranqui. Así que me quedo en este. Igual. Tranqui, igual, boludo, si querés, si querés. No sé el último cuál es. Es Universitario. Universitario, sí. Andá tranqui. No sé qué tan... ¿Qué tan tarde van a llegar? No, qué tan urgente va a estar. Nah. Universitario no, pero no sé, puta no lo tengo, no sé cómo. Nah, no creo. Igual no sé. Ya tenés. Ah, muy bueno. No sé por qué me lo dio todo Santino. O sea, yo recién agarré la plata ahora. Claro. Pero ahí me fijo. Si llegás, andá ahora. ¡Mano, profe! Mucho, dale, bien. Chao, nos vemos. Chao, nos vemos, chao. Ahí está el pueblo. Chao, nos vemos. Sin full, ¿vale? Bien. Ahí, Molina. Anda el segundo. Bien, vale. Vale. Está bien, amigo, dale. ¡Marco! ¡Cambio, pues! pero no. No vi. Pues. ¡Pues cambio! Dale, Oni. La otra vez le pasó lo mismo. Pero la otra vez no me acuerdo si fue... No, no vale porque es mano a mano. La otra vez le pasó lo mismo a este. Fue mano lateral y mano del... Bueno. Si la toca con cualquier otra parte, sí vale. Con la cabeza. Esto con la mano, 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 no vale. ¡Vuelta! cancha de ocho, pero va a ser de cinco, creo. Y en Platense es lo mismo. O sea, en Platense también tienes uno así, y te la dividen. Pero está más necesitado. No, sí, está parecido. Capaz que está un poco más sobrado. Y acá está bueno hasta que empieza a tener dos canchas. Son como este de cinco, me parece un poco más largo. Es que en ese de cinco para mí lo mejor es estar ahí entre medio de las dos. No ponerte en una sola. El tema si tenés una dos acá, es que esa red es enorme. Encima no podés pasar, ¿no? No, no podés pasar. Ah, ya sí, porque ya tenés como roto. Ah, ya sí. Pero por abajo. Igual a mí eso son las últimas que me gustan. Sí. Ya se me va a quedar segundo. No. Yo el que vine, yo el que vine sin red, una sola vez. Encima casi no puedo recuperar porque sí, hay agujero, boludo, y pasaba siempre por el agujero. Digo, por ahí fue todo, pero no llegó nada, fue pasar bastante gordo. Pero terminó todo bien. También lo que ¿Vos vas a jugar con el punto? Sí. ¿Sí? ¿Jugaron este finde? No, no dieron los puntos. Sí, porque estaba normal igual. Esto no jugártelo bien, porque no está Bueno, cuando arranque el segundo voy a probar. Ya lo mato. ¿Dónde fueron? Coño, el poquito de Pilu. Entra ahí, muy piola. Ah, ¿tú tienes uno? ¿Quién es? Igual tenía que ir a las 5, pero pensé irme a las... A ver. Está bien, está bien. Dale más fuerza con la que le pegás. Me aburro solo, boludo. No, solamente esta. Vía Núñez. Sí, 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 sí. Así vale. Quiere salir. Claro. Dura. Que te claven, ¿eh? Vos te salvaste, ¿eh? De mala leche, boludo. ¿Pero qué pasó? Él pegó, o sea, él fue el que cortó y se mierda. Consulta. ¿Hay azul o no hay azul? No hay azul. ¿Desde cuándo? Desde hace un par de semanas. El partido pasado le sacaron a unos. Está mal, tiene que haber sacado rojo. Venía a las 5, bueno. No hay azul. No hay más azul. Hace dos fechas, ¿no? Hace dos fechas me sacaron azul a mí. No lo leo más. Ah, sí. ¿Cuánto será? ¿3, 4 semanas que ya no hay azul? Solo roja, amarillo y rojo. ¿Qué hizo? ¿Sacó roja? Sí. ¿Sacó roja? Claro. Sí, sí, dale, dale, dale. Traele el celu. ¿Viste mal? ¿Cómo fue? Sí, llegué tarde por un ahí. Pero cuando caíste fue. Me parece que chocaste la rodilla con él. Ah. ¿Por qué me jode? ¿La cambió? Sí, ya fue, ya fue. Ay, pensé que le pegaba, no sé por qué. Ahí va. Sí, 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 o sea, sí, sí, ya se da cuenta, sí. La rodilla sí, pero tiene hueso. Bien, Pato, rápido, somos tres. Pato. Faltan 5, 7. Faltan. Sí, 7. ¿Cuánto queda? ¿Cuánto?